hainaba lay. Diamond sing mang tak pak thokande makhoi se sang jat kale. Maru mapang oibagi haidi friendship ki mari kharasu tatnab lapnaba naida lisang chat pasedum yawi. Asumna thoidokpa chemical bond kharasu lisang sina laibasi yaungdaba nate. Adubu makhoi sti diamond natraga lisang sit pamaru mapang ki mari duga manade. Maram di hariba chemical sings di ikoi da kudong tiningai oi kharaba tamthi kharaba cancer phawu nalakpa ngami ikoi gi hakchang da kapsinba makhal mektagi tikagi mathong mangam phawba hanthan mangami. Angang sing chawba thintanba hakchang da cholesterol gi chawang khananba thamoi leina narakpa yabagi thokpa hen kananba samjillabada hariba chemical sings na ikoi gi punsi si tension le haibani. Asigumba tamthi kharaba chemical sings bai koina forever chemical sign khangnai. Makhoi se kadai da phangi kadai da yawi. Makhoi se irai lai nei phangda phangi yaungda yawi haibi ai. Adomna taikiba sunscreen makhal khradagi horaga angang singna mabuk thakliba mamawai bigi sangomda phawba masigi hugi mayai chanba chemical sing si yawre dana report kya da phungna khre. Adomna ngasa yug hawba yerumdo sigma napsinda bini haiba makhoi gi non-sticky pans daida hawkibra. Adomna nongnini gi mamangda order tawkiba pizza natragi biryani acha thak singdo sigma makhoi gi take away containers daida thilakpra. Paukumdana hoi haiba oiragade dom forever chemicals singa haktheng narurabani. Forever chemicals makhoi carbon amasung fluorine punsin nanduna samlakpa jajat compound lising mari ka chatret longi kaunf amani. Organic chemistry dadi masna khwaidagi kanba bona du oiribani. Khara kupthana harabada carbon amasung fluorine punsin nanduna samakpa chemical sings di maisa nungsa natraga isingna kaithan mamanghan masing ngamde haibani. Atopa chemicals ayambadi ngammi adubu makhoi haidi forever chemicals sings di ngamde. Aikoi gi haksang manungda sungamde aikoi gi akoiba environment sungamde. Chahi ki amagi matik mukun si mangdana dumuk laigani. Mastagi magi forever chemicals saiba maming si sulakibani. Mrakthana aikoi yai lifestyle dagi 100% natural oiba dugumba product manga kakhang minause. Number 1 ionic minerals. Masi sizinabasna singling naudi sondaba phali saru madi masalgi mapanggal sukan khanali BP changai na thamba mari hakchang da cholesterol wangbasing nemthanba control tawda chawna tengbangi ani subada women care masi sizinabasna nupi singi inungsit sengdaba thagi khongchat changnai daba madi womstagi thorpa nawsing phan mangamli chawna tengbangli ahum subada leijare perfect plus masi sizinabana immune system kan khanali arumnai ho kangkhu khuba liver sung kini solakpadagi ngakthop pangami Mari subda leijare active brain. Masi sizinabana depression leiba, stress leiba, memory sonba, concentration walaka phalakpa ngami chawna tengbangi. Aroibda leijare perfect glow. Masi sizinabasna kuchu kumen sengdaba, kuchu pandaba, chahiga sanada nunsa khuijalakpa, uling mahing haribsingsdagi ngakthokpa kanbada yam chawna kanahali phanba ngami. Pambibasingna numbers da hongsingma contact tawsinbiya. 1940s ki madamdagi forever chemical sing si makhal makha kya gi pothok sing sem sa de khoina sizna duna lagli maruina khoina makhoi si maisa leini namadi sing dagi ngak thokna ba saba pochai sing da namna sizne khwaidai marang kaini sinnariba forever chemical anisna PFOA amsung PFOS anisni makhoi sei khoi gi sing da chakhum da carpet da microwave popcorn hamna ba khawsing napsin gande haibaskumba khang sing patra sing pizza hamna ba box water resistant oi ising ni rai laina kon mangam loi lauri ba ke pot sing shampoo ya karak tagi phattaw di rokthong na ba yathi kon ba dental floss masu sang na ba pant langkhat na ba ni madi kan na ba ni dun u da tai bi sing raincoats hani bu kutimok da sigi forever chemical sing si yawi masigi chemical sing si ekoi gi aksang gak theng na bana sago na bana ekoi gi hormones ta pan bayat papiba cancer narak pagi thokpa wang kan ba immune system son than ba angang semba angang pok pagam rei den ba kya chang da pan papiba angang soina pok pa ya ba gi thokpa hen kan ba nupi am na mirun ba gi thokpa han than ba asna sing ba sing si hani ba forever chemical sing na thon ba ngam ba khudong thi ba sing ni West Virginia da thokiba asing ba wari makak ta minasi West Virginia gi Parkers bag harim pumps dai da Teflon semba sung ba ya ba pambi mahorami Teflon hajaribasi khangda chaphuda napsindabi makhalsi saab sinabadung makem keladbuni mapamsda hariba pambis namaram oiduna mapamsigi sing phathandaba husen baho laki masdagi praja kya forever chemical singda matam sang hakthinaba sagona bahibdo helaki sasan kya paktak sijlaki masdagi researchers sing mapamsigi hal lising khumphutara rom de study tawmatamda makhoi ki e the PFOA gi changwang na yawbaga cholesterol changwang ga si mari leinagani leinaba yai inget pi badugma phal sing phangbangamki
Masikak natana forever chemicals ka ulcerative colitis, thyroid functioning, testicular cancer, kidney cancer, angang mirolingai BP wangkatpa, liver da mga tathokpa, haribsing seksum mari lainari dana tongan ba report kya da matang phunaraki. Adubu forever chemicals si phatrai ba khanglagasu makhoida matam kyam sangna madi chang kyamuk thak thengnaragadi mathakda pankhrib ko dong thiba singsi thengnagani haibadugi chap chaba paukhumdi scientist ng hojik phawgidi phangba ngamdri. Environmental Working Organization of Fungdra Power Madadi, Takna Wissing the 1 PPT, ID 1 part per trillion the Kihelagadi, a Pabo Loy than a Fundo Kivalade. Adubo, Hadi limits the Kanana Chep to Bikadori. Matongi Matungina, quick Hakchang the Pashilapa, for the chemicals Kisangs, the Sumwan Kalakani, Angelakani. Kaidumi Kari Tukani, Adon Kamangambibra. 2016 the Pangtoki study with the Gangatu Religious Krada, PFAS, Taramayarum Batinaki. Turils dagi faba nga ayambrasu forever chemicals ng yarongki. 2008 the pangthokib study madana Indian nupising ge samgomda forever chemicals si changchata 46 ppt ki changda yaure dana phonglaki. Ningsing mina bayai Environmental Working Organization gi matungina di 1 ppt dagi helagadi safaba chingdre dana phongki baleirabani. Aikoi chama gi manungda Manipur nipan gi hakchangda forever chemicals si yaure dana experts ng makhatari. Haizakibdoni forever chemicals in Mokoisi, Maranai Hosa the Glazer Kibanate. Pritivigan is Ulan Zamutamdagi, Tayung me a queen of Sumbo Kibani. Mastagi, Makatra Posa Hissingati. Mokoisa Quina, Makalmater Posa Shavada, Pangap Taps in Barle. Akepota Hapahle, Gariki, Nungsada Nunk the Tavi Pianava, Lamai the Tanava, Carpetas Hapagle, Gariki. So Sinkin Hivaki Valetana, Queen U Hijin Pianava. Pizza box topsele, Gariki. Pizza Harbekiloripum Sequina, Akaito Twanda, Rapopamda, Tadaning Mopam the Tadavanava. Matangs da aikoina kari ubu phangi mahausa prakriti ki masamong si aikoina science na no hongalu basi masai ko de bumoring gum hanjalakna soli hai basi ubu phangi kanthabio forever chemical sings di aikoi gi hakchang dagi taraina mangki gdab sulaiti khudong thiba thokada ban mitudi matamna purakada bagi ngai dun lani bani Denmark hari blibaks di chana thakna magam rele ne sing sem samada forever chemical sings na dana ba akan bathing batham khre forever chemicals dagi lapthong na ba aikoi sana tawjaba ya ba pambai khrai jage Toti sing thariba local water supply da ising level sep tok pina bhaijaba maming da fluoro natraga PTFE yawa chemical sing leibidaba PFAS natraga APC yawdaba potam leibiba ake potasu ising laina ko hanmangam de ka haiba sing dugi mohta traditional loiba makeup production na mosin dokpio singmandan stick khang sing mota still natraga yotkina sindokpio PTFE ni yumsinba dental floss leibigano chadaba yade harigdi pijadu yonpam da chalaga chabiu natraga yumda sem ga chabiu microwave popcorn leibigano thanigi old school sujaka bokta dum chabiu ising sangdaba firol gloves amdi carpet leibigano chumnagi firol amdi carpet anumuk sinabiu hoi mokhoi simot kan chugan badi ai adubu mokhoi na dongi punsi tension lan loi